Nkauj haus wb na, mus nej saib na. Nyob zoo na, hnub no nyob tsev xwb ces khoom khoom li. Peb cov niam nkauj ntsuab na. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະຫວັດດີຄ່ະ. Nyob zoo na, leej twg nyob hauv no tuaj koom peb na yom. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, hnub no peb tus niam nkauj ntsuab ntawm no los xaiv niam nkauj ntsuab rau nej saib na. Tag nrho peb tug no ces puav leej niam nkauj ntsuab tag nrho. Miss Universe. Nyob zoo na, nyob zoo. Nej pom peb lawm puas yog? Lawv leej twg pom ces pab tim tas kuv thiab, kuv tsis muaj phooj ywg li os. Pab tim tas kuv thiab. Tim tas sau tus khuaj saum na. Tim tas kuv thiab. Nej tim tas, ob hnub saum no kuv ua tau kuv tus khuaj saum ces nej tuaj caum kuv hab na. Hnub no peb tug niam nkauj ntsuab no tuaj xeem niam nkauj ntsuab hauv no na. Pab tim tas kuv thiab lawv tav os, kuv tso lub no tso nkauj los cas tso tsis laib li thiab. Muab xov tooj rau. Lawv los peb sib xeem hu nkauj. Los sib xeem hu nkauj na, peb los sib xeem hu nkauj, sib xeem niam nkauj ntsuab na. Nej saib peb leej twg tau thib ib na, ua las voos theeb hu nkauj tib si na yom, ces seb leej twg tau thib ib ces nej muab las vas rau tus no. Yog qhib li cas? Koj tsis tau paub ua los. Koj lub no mas yog hu kiag lub ko mas qhav tiag tiag. Hu xws li nkawd xws li qhia ho. Tso lawv, lawv mam hlub koj no. Ua tsaug. Pab hlub ua tsaug na. Koj pab ua. Nyob zoo na, los koom peb kom coob coob na. Hnub no peb los sib xeem niam nkauj ntsuab na. Rau no na. Los na, los na, los peb hu nkauj na yom. Tos peb tso tau nkauj peb lub las phoos, peb lub las phoos tsis nrov li. Hais cas ne, tas puas yog tom lub no ne? Tsis paub li os, thawj thawj zaug. Nyob zoo niam laus. Nyob zoo. Muab koj lub koob qhib suab mas. Los es qhib qhov twg niam laus? Mus ntawm qhov chaw lawv qhib suab. Kuv tsis tau paub qhib os. Koj puas muaj xov tooj? Kuv. Niam laus, thaum twg koj mam ua tau kuv lub kuv na. Koj lub laib tab sis tsis tau muaj kab cev ko. Los ces kuv mas hu nkauj. Ua cas no? Tau me kuv nqa lub xov tooj los rau koj rau qhia koj rau. Peb hu nkauj Vietnam rau lawv no. Xin chào em nha. Ne, twb ua tsis laib peb lub no. Ntsia ntawm no na. Ntsia no na. Laib los yog? Cas kuv lub tsis nrov ne. Peb no, peb muab cov zaub txhob rau peb no. Thaum rau txhob rau txoj, txhob rau nqaij, rau cev ko txob. Hello. Xws li thaum muaj tsib ob peb caug no ntag. Nkauj yeej tsis xob ua koj me thiab peb. Niam laus, koj puas hnov peb hais lus os? Niam laus, niam laus, kuv muaj ib lub xov tooj es kuv muab 100 tsav yam pawv tag tsis tau muab laib los koj hu rau Huab lub puas laib os? Kuv lub xov tooj tsis muaj dab tsi li os. Lawv leej twg pom kuv ces pab los tiv tas kuv thiab los los caum kuv thiab na. Ua tsaug ntau. Zaum no thawj thawj zaum uas kuv los nyob live xwb yom, ces nej pom ces pab mus caum kuv thiab na. Kuv tsis tau muaj phooj ywg li os, nej pab caum kuv thiab os. Es ua tsaug ntau na. Wb hu tuaj os. Es ua cas? tias peb tsis hnov yom. Cia Sua hu Sua cov peb mloog yom. Kuv hu txog nkauj li cas no? Hu cov ua la voos. Hu cov ua la voos xwb thiab mam li hu cov zoo. Nyob zoo rau nej txhua tus, ສະບາຍດີ นะคะ Hi, nyob zoo rau lub tom no thiab. Nej cov ko na cia li los peb xaiv niam nkauj ntsuab rau nej saib na, saib leej twg tau ib os. Muab kuv lub los xis txaus no. Lawv nej sau ntawv rau peb na. Koj lus tuaj, koj lus tuaj na. Tam sim no peb tus niam nkauj ntsuab Sua Yaj los hu nkauj rau nej mloog na. Thaij duab, thaij video, thaij duab. Tsis hnov puas yog? Ua tus tswv piav koj lub siab. Lawv ntev ntev kuv tsis hu kuv cov nkauj. Nej laib xov tsis yog koj, yog tus Hmoob tim ub. Hais cas no, wb laib xov es tsis yog koj, yog tus Hmoob tim ub no, yog leej twg na? Niam laus, koj hais cas no? Hais tias wb laib xov no tsis yog koj, yog tus Hmoob tim ub no, yog leej twg ne? Peb txhob maj hu nkauj, peb mloog tham lub. Niam laus, koj hais cas no? Niam laus, koj hais cas no? Koj muab laib